لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ومن تأدب بآدابه وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ulian nu salam ku salkanu, manga ali ku, endu sekanu manga suled ku, na bagudasan ku baguna su kamal sa kanu nia ba a darpa, magidsan i apia endu sekanin na bagudasan tanu silan. Saka maitu bun, bagudasan ku su kikuan sa kanu nia ba a school, nia ba a pangagian tanu, su manga lukes silan a mitatangguna kanu limu nu Allahu Ta'ala, na pasurgan silan nu Allahu Ta'ala, parihalan nu Allahu Ta'ala su manga pamilya nilan a nangasama. Kasela-sela nin na bagudasan ku endu pangenian ku sa ampun i suled ku a nia, nia ba i sabapan a kinadjepeta tanu. Mana si Sir a nia, endu si Sheikh a nia, nakapila gay a nia na nakatawaga kami bun, apeg i Sir a nia. Na ya paganay na pedtutudan ku sekanu, especially salkanilan, pangenian ku sa ampun sa malu na late tanu. Kagina nia ba i kapia nin. Saltalu na na-caught kami sa Jamiat Cotabato sa nalegan. Kagina ka maitu na ya ikadua a ipedtudtud ku na boses a nia, sir. Suara a nia na pila ginawa, hindi masyadong maganda. Ya nin mana na dikena gaid cute su boses. Kagina nakapila gay na lu kami sa Pigkawayan. Na mitimposium dun na marayun na gaid i kinauli. Bali, nia ba na magabi antu, insha Allah, na sia tanu tampal sa Datu Piang. Nia su unan nin. Magabi bun antu. Bali, apia man magenunga bu, na importante na makambitiala tanu sa ped sa kanu agama tanu, agama Islam. Serta na pedsukuran ku i suled ku a nia, ya paganay na service i di napageran. Mana si, nia ba si Chini Muru a nia, a Quirino. Nia ba si Chini. Intsik, Intsik. Intsik a Bangsamoro nia. U pagilay ka sa Intsik a Bangsamoro, namba sekanin. Namba i Quirino anan. Balasan nu Allahu Ta'ala sekanin, da su keni da kapedsian nin. Endu lekanin na truck i pinageranan nin, ka kena lekanin pan na truck. Masha Allah. Nia bu lekanin na makapangagi endu makatabang sa kapayapat u agama. Ka upama bu ka langun a pembidyo nia ka maya ba i kahanda nilan, na ngin a kasela na pahala. Kagina ka maitu, na masela a kapangisalamatan salkanin na Allah. Sabap kanu limu nin salkitanu a nalimud tanu saguna. Sabap sa kanu kapangagi tanu kanu agama tanu, agama Islam. Especially sa sekanu ba nia a manga suled ku a manga laga. Endu sekanu ba nia a manga kanakan a nakatalabuk saguna. Itagu nu sa ginawa i manga suled nu a nia, manga lukes nu a manga ulama. Endu manga mestro, manga mestra a manga suled nu. Endu manga kamal a manga lukes nu. Na pegkakatuan silan. Na entain a inam a makasambi, ya tabia a inam a makasambi na sekanu ba nia a manga kangudan. Sekanu ba nia a manga laga. Sekanu ba nia a manga kanakan i pakasambi. Na kalimu-limu, na develop i ginawa nu. Develop i ginawa nu sa maumbal kanu a leader sa ulian a timpu. Sekanu ba i maumbal a kaunutan a mapayapat kanu agama endu kaunutan a mapatagumpia kanu inged. Sekanu ba nia, di tanu kasigu endu sia ba salkanu i kaumbal a manga mayor. Di tanu kasigu entain a kaumbal sia ba salkanu i manga commander. Di tanu kasigu entain salkanu i kaumbal a manga mestra endu manga principal. Ya nin mana na saguna na tiakapi nu a benal i uras nu. Endu tiakapi nu a benal i manga gay nu. Sa ya nu usali sa uras nu, na panun i kasabut nu kanu agama nu. Endu panun i kasabut nu sa ukit, ya nin mana a maumbal kanu a leader sa ulian a timpu. Kagina sekanu i panginam, manga ulama nia pegkakatua. Sekami a nia di ta kasigu, amay maitu, matay kami. Na entain a makasambi, ya tabia sekanu ba nia pamedsalungkud. Kagina ka maitu, na samaya na nia ba i kapangisalamatan tanu salkanin a Allahu Ta'ala. Sabap sa nia tanu nia nalimudan a agama Islam. Nia tanu nalimudan na kapedsabut tanu sa kanu agama Islam, madakel a ped i manga estudyante na Inglis. Nia ba na ped i nia ba pembiliban ku sa maya ustad sa eskuelan. Ya nin mana na ped i nia ba a "I believe," tig a Inglis, di ku patalusen ka makabilib ku ba menem. Ya nin mana na ped i nia ba a pembiliban ku eskuela. Ya nin mana na ya katatapan a papatindegen nin a pakaragian nu agama. Panun i kagkabagel a agama. Na nia ba i ped a pangisalamatan sa lekanin nu Allahu Ta'ala. Kagina nia ba na limu nu Allahu Ta'ala kanu taw, ya nin mana na kanggayan nin sa uras, ya nin mana na kasabut nin kanu agama nin. Na kagina ka maitu, na ngin a dait sa leka a i-response nengka kanu Allahu Ta'ala, kanu langun nu manga limu nin, ya nengka lun i-response na pangisalamati ka sekanin a Allah, pangisukuri ka su Allahu Ta'ala, sa ngin a buntal a kapangisalamatan kanu Allahu Ta'ala. Su kadsambayang na aren rukun nin. Ya nin mana na su kapuasa na aren rukun nin. Su kaghaji na aren rukun nin. Su limu nu Allahu Ta'ala na kapangisalamatan sa lekanin a Allah na aren rukun nin. Na lemabit tanu sa telu timan a rukun a kapangisalamatan sa lekanin a Allahu Ta'ala. Amaika manggalebek nengka na purity. Ya nin mana na pangisalamatan ka sa lekanin a Allahu Ta'ala. Ya ikaisa a rukun a kapangisalamatan sa lekanin a Allah, ya nin mana na أن يعتقد العبد أن ما به فمن الله. Ya nin mana na matagu sa ginawa nengka i anuman ang meron sa iyo. Anuman ang meron sa leka. Ya nin mana na apia ngin i aden sa leka, na kailangan na matagu sa ginawa nengka i namba na lubung kanu Allahu Ta'ala. Mikawasa ka, namistru ka, namistra ka, apagayan ka pinani, kagatapuya ka na yuga. Ya nin mana na u namistru ka, u namistra ka, naulama ka, mikawasa ka, nadatu ka, na itagu nengka sa ginawa i langun na namba a nakua nengka na lubung kanu Allahu Ta'ala. Sabap bu i leka, kagina kanu Allahu Ta'ala nan, ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, ما بكم من نعمة فمن الله. Nganin-nganin, tig u Allahu Ta'ala, a san sa lekanu a nakua nu, na itagu nu sa ginawa i lubung kanu Allahu Ta'ala namba. Da leka sa nan ka kanu Allahu Ta'ala, nia bu leka na sabap, u mikawasa ka na sabap bu i leka ka namantiali ka, ugaid na ya kigkuan kanu kadatu, na endu ya kigkuan kanu kawasa, na su Allahu Ta'ala, هو الغني الحميد, su Allahu Ta'ala i tidtu-tidtu a kawasa, تؤتي الملك ممن تشاء, kanu satiman a kadtalu nu Allahu Ta'ala, amaika ya mbitialan i kadatu, na da leka sa nan kapegkagaga, kanu Allahu Ta'ala nan, ipagenggay nu Allahu Ta'ala sa leka, ipagenggay nu Allahu Ta'ala su kadatu, وتنزع الملك ممن تشاء, ipagawa nu Allahu Ta'ala i kadatu kanu entain a magkahanda nin, ya nin mana na kanu Allahu Ta'ala namba a kakawasan, kanu Allahu Ta'ala i langun a namba a ya nin mana a limu nin sa leka. Ya ikadua a rukun a kapangisalamatan na kailangan na أن يتحدث العبد نعمة الله عليه. Kailangan na aren limu nu Allahu Ta'ala sa leka na manlelebit nengka. Mapamelabit nengka su limu nu Allahu Ta'ala sa leka. Panun i kapamelabit nengka lun? Dikena nengka ya lun kapamelabit, ya nin mana na بتكبر وتفخر, ya nin mana na kena nengka ya lun kapelabit kanu limu nu Allahu Ta'ala antu, ya nin mana na ipamamasla nengka. Dikena. Aren antu na nakakua ka sa laundress, na tig ka, "Oh, mapia i laundress ku a," da leka. Na dikena maitu. U nakakua ka sa tamuk, na aren antu na ya nengka kadtalu na maya, na maya, maya, maya. Na di intu kapakayan. Ugaid na ya kapamelabit kanu limu nu Allahu Ta'ala na amaika ka sia sa kadtalu, na tig ka, "الحمد لله رب العالمين," kapangisalamatan kanu Allah, ka inenggan aku nin sa maya ba a manga limu. Kagina ka maitu, na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, "فأما بنعمة ربك فحدث." Ya Muhammad, pamelabit ka sa lekanilan su limu nu Allahu Ta'ala sa leka. Di ka ipamamasla, di ka ipagambug i langun a nakua nengka, ka iman nengka ipangisalamatan ka kanu Allahu Ta'ala ka entu ba i kambarakat nin. Ya ikatelu a rukun a kapangisalamatan, na kailangan na أن يستخدم العبد, ya nin mana na mausal u ulipen, mausal nengka sa para kanu Allahu Ta'ala, manggastu nengka sa para kanu Allahu Ta'ala su entu ba a limu nu Allahu Ta'ala sa leka. Kagina ka maitu, na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirata, wa la tansa nasibaka minad dunya. Ya nin mana na kalimu-limu ka, na panuntul ka i para sa akhirat ka, nggastu ka kanu limu nu Allahu Ta'ala sa leka, na nggastu ka sa para kanu Allahu Ta'ala, nggastu ka kanu kalinian nu Allahu Ta'ala, nggastu ka sa sabap kanu kasurgan ka, wa la tansa nasibaka minad dunya. Na di ka pelipatani i umul ka sa akhirat. Ya maitu na para kanu akhirat ka, ya para kanu dunya nengka, umul ka sa dunya, kan ka, pamasa ka sa pageran, pangaluma ka, malekas ka, amay ka kalekuan ka, na be umul ka sa dunya, langun a nan managkadala tanan sa leka, kullu man alaiha fan, langun a nan managkadala tanan sa leka, kagina namba i ukit a kapangisalamatan, namba i rukun a kapangisalamatan kanu Allahu Ta'ala, na amengka ka makapangisalamatan ka kanu Allah, na ngin a inibasa nu Allahu Ta'ala sa leka, amengka mangisalamatan ka kanu limu nu Allahu Ta'ala, wa la in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, na wa la in syakartum, amengka edsukur kanu sa limu ku sa lekanu, tig nu Allahu Ta'ala, mangisalamatan kanu. La azidannakum, na takapen ku sa lekanu, umanan ku sa lekanu su langun a limu ku sa lekanu. Wa la in kafartum, amengka, tig u Allah, ka kapiran kanu, ya kapiran na di nu nggastun sa para kanu Allahu Ta'ala, di nu pangisalamatan su Allah kanu manga limu nin. Inna adzabi lasyadid. Tanudi nu, tig u Allahu Ta'ala, i punishment ku katidtu kapasang nin. Na nia ba, langu-langun u ba nia, limu na lukes nengka sa leka, na pangisalamatan ka sa kanu lukes nengka. Limu nu Allahu Ta'ala sa leka, na pangisalamati ka, kagina namba i kadsinggumana nu Allahu Ta'ala sa leka. U aden nasabutan ka, na sukuri ka, usay ka kanu kalinian nu Allahu Ta'ala, ka umanan nu Allahu Ta'ala su knowledge a inggay nu Allahu Ta'ala sa leka. Umanan nu Allahu Ta'ala su ilmu a inggay nin sa leka, kagina inibasa nu Allahu Ta'ala, wa la in syakartum la azidannakum, amengka mangisalamatan ku na umanan ku su limu ku sa lekanu, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid, amengka, tig u Allahu Ta'ala, ka kapiran nu su limu ku sa lekanu, na ipasad ku mambu, tig u Allahu Ta'ala, i langun a siksa ku a mapasang, na isebpad ku sa lekanu. Kagina ka maitu, manga ali ku, manga lusud ku sa tian, manga estudyante, sekanu ba i pembaluin, ya nin mana na pag-asa ng bayan, dikena pag-asa, mag-asa ng bayan. Ka ya nin mana na pagumbalun kanu a pag-asa ng bayan, ya nin mana na sekanu i mananalos kanu langun u mapia, sekanu i mapatuntay kanu madakel a manga taw. Nia ba kaped-TikTok ka nia, na di nu ged pagayadi, tenga na ped-TikTok sia, na talino, ka pakadeposito kanu sa di kalinian nu Allahu Ta'ala, katawan i ka-TikTok. Ya nin mana na, tenga na matagel i ka-TikTok inja. Ya nin mana pati TikTok ini. Na talino a, kaya ba namba katuktok. Na nia ba. Kagina ka maitu na ya siar, ya uli na sulat a nia a. Nia ba i ped a main a nalimudan tanu a embitialan na Al-Isra wal Mi'raj. Ya nin mana na su kinapagupisina nu Allah, kinapagupisina nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lu sa kanu Allahu Ta'ala sa Sidratal Muntaha. Ya nin mana na namba i siar a nalimudan tanu nia saguna, na masiken a nambitiala den a lusud ku nia sa tian. Isagintas sa kanu pidtalu, ya nin mana Al-Isra'u wal Mi'raj, ya nin mana na su kinapagupisina nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nia ba a pinggula nu Nabi, na masla nia a pinggula nu Nabi. Kagina enduken? Aden pinagupisinan nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a maitu ba sa bitiala na suled ku antu kagina aden uman ku makipantag sa kadsambayang. Bali nia ba, endaw i kinapamanik u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinapun nin sa Makkatal Mukarramah, na endaw i kinapun nin sa Makkatal Mukarramah. Mukarramah ka belu den sekanin sa ya nin maana na Baitul Maqdis. Belu den sekanin sa Ardus Sham. Na ngin i madakel i nangasagadan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia ba a kanggula nu manga taw, manga kasiksan nu manga taw, kanu namba a kinalalakaw nu Nabi Muhammad, kinarihla nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a nakabpun sekanin sa Makkatal Mukarramah, lu sekanin pebpawang sa ya nin maana na Baitul Maqdis, ya nin maana na lu kanu pengganatan nin kanu kapamanik nin kanu langit. Kagina ka maitu na guna den su pakalingkasen ka katudtul. Ka bilang summarize sa bitiala ni Ustadz Timonto. Nia ba a kinami'raj nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na katawan nu ngin i pinagedan nin. Ya pinagedan nu Nabi na kena jet fighter, na kena plane i pinagedan nin. Ka ya nin pinagedan na Buraq, dikena Buraq anan a ipeneket sa walay a iawa nu i nangkarakatagan. Dikena anan i Buraq, kena anan kelen. Ugaid a ped sa kanu Buraq a lu pun kanu surga, na entu ba i pinagedan u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, silan kanu Jibril alaihi salatu wassalam, ya nin maana na entu ba i pinagedan nu Nabi, na guna silan makauma, ka kalingkas katudtul, ka madakel pan i sia kanu manga pamagilitan nin a nanganggula-ula, ugaid na malu pamakalingkasen tanu, na guna den silan pamanik kanu ikalapis a langit, the first time a langit, na ya nilan nauma kanu pintu nu langit, na su manga malaikat a pedtaman kanu entu ba a bungawan nu langit, ulian nin na sinalam u Jibril, ulian na kinasalam u Jibril lun, na ya nin maana, ya pidtalu nu manga malaikat, entain ka, ya pidtalu nu Jibril, na saki na tig nin ya nin maana na si Jibril, ulian a kinadtalu ni Jibril sa sekami nia, ya ku tagapeda na si Muhammad, na ulian nin na nakatalu silan, na ya nilan den nauma, ya nailay nu Rasulullah kanu entu ba sa lapis a langit, na sumadan su apu tanu Adam alaihi salatu wassalam, lu sa kanu ikadua, na nia nauma nu Rasul sallallahu alaihi wasallam na ilay nin a nabi, na mana su Nabi Allahu Yahya bin Zakaria, silan sa kanu Isa bin Maryam, ya ikatelu a nailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lu kanu ikatelu lapis a lupa, langit, na ya nailay nu Rasulullah a nabi, na mana su Nabi Allahu Yusuf, ikapat, ya nin maana, a langit, na ya menem nailay nu Rasul sallallahu alaihi wasallam, lu kanu ikapat lapis a langit, na mana su Nabi Allahu Idris, lu kanu ikapitu, ikalima ka lapis a langit, na ya nailay nu Rasulullah a ya maitu na nabi, na mana su Nabi Allahu Harun bin Imran, ya maitu, na lu sa ikanem ka lapis a langit, na ya nailay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a nabi, na nailay nin su Nabi Allahu Musa bin Imran, lu menem kanu ikapitu ka lapis a langit, na nia nailay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na su Nabi Allahu Ibrahim alaihimus salatu wassalam, namba, ya nin maana, a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa uman i isa lapis a langit, uman i nia a langit, na entu menem i nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ulian na kinapamanik u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu langit, na aden nangadsima-sima nu Rasulullah. Nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a manga embalangan a manga siksa. Ya paganay a nailay nin kanu kinapamanik nin sa langit na su betad u manga taw a ya nin maana na pegkan kanu manga tamuk u manga yatim. Aden minatay, aden nasama manga wata nin, na entu ba pegkanen nilan su tamuk u manga yatim sa kanilan sa dikena lillahi ta'ala. Na nia ba i buntal a pedsiksan sa kanu entu ba a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na manga mapasang a benal i manga siksa nin. Ya ikadua a nailay nu Rasulullah a manga taw a pedsiksan a ya nilan galebekan, na entu ba a manga taw na sia menem kanu manga babay. Nia ba i manga babay a nia pangayag sa aurat nilan. Nia ba i manga babay a nia pendagang kanu manga aurat nilan. Na makauma silan kanu entu ba, na ped silan a pedsiksan nu Allahu Ta'ala, namba su manga babay a ipangayag nilan su manga aurat nilan, na entu ba i nailay nu Nabi a pedsiksan a ngin a kapasang, Kagina ka maitu na namba ya ikatelu a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manga taw a pedsiksan a ya nin galebekan sia sa dunya. Na entu ba a manga taw na ya nin mana na mategel i kapamelibak nin, manga marites. Ya ikapat a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na manga taw a ya nin mana na da den pegkatuan i ya tabia i kapedzina. Ya nin mana kapenggalebek sa zina. Entu ba a manga taw na pedsiksan kagina ka pasad. Na tig u Rasulullah, "Ya Jibril, entain ngan a manga taw a pedsiksan kagina ka pasad?" Ya inisumpat ni Jibril na namba tig nin su manga taw, namba su babay mama sa lekanilan a halal sa lekanilan su manga kaluma nilan, ugaid na dikena nilan penggamiten, ka ya nilan tinemuy sadja bipuan sa haram a galebekan, na namba ba pedsiksan silan saguna. Ya ikalima na manga taw a pegkan sa riba. Na pedsiksan entu ba a nailay nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na ngin a kapasang a manga siksa i lekanilan su manga taw a ya nin mana na pegkan sa riba, pegkan sa dikena halal, pegkan sa untung a subla, pegkan sa paiseg, pegkan sa pasiksa, pegkan sa kurakot, pegkan sa dikena pakalila. Na entu ba na makauma lu sa gay a mauli, na iped entu ba a nailay nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a siksan kanu entu ba a gay. Kagina ka maitu, na ya ped a nadalem sa kanu entu ba a kinapamanik u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanu kina-Isra wal Mi'raj u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na aden kakua lun a manga faida, ya nin mana a manga guna. Ya paganay na nakua lun a guna kanu kina-Mi'raj u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a natangked, endu naamad, endu na-clear, endu naklaro, ya nin mana na su langit na aden bun sa bungawan nin, endu su langit na aden bun sa pedtameng lun a manga malaikat u Allahu Ta'ala pedtiakap kanu pitu lapis a langit, aden tanan manga bungawan. Ya ikadua a nakua lun a guna kanu kina-Mi'raj u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na naisbat, ya nin mana na natalatantu i dait a besen i kapagetaw, dait a besen i kapagetaw kanu langun-langun nin. Lemurep ka sa walay, na atawa ka endaw san a galebekan nengka, na nasisita na magetaw ka, ya nin mana al-isti'dhan, kapagetaw. Upama ka aden pebpawangan nengka na kapagetaw. Upama ka aden pegkuan nengka na kapagetaw. Upama ka aden pedsambayang nengka kapagetaw. Ka amaika di ka magetaw, na kataneg ka. Ya ikapat a nakua lun a guna na nasisita kanu taw lu kanu kinapagetaw nu Jibril. Sa maya sekami nia, paludep kami lu pan sa langit a nia. Na maya entain ka? Na maya saki nia si Jibril, tig u manga tameng u langit. Saki, tig nin, si Jibril. Tig nin, entain pan ka? Maya si Muhammad. Na entu ba a kinapagetaw na nasisita sa leka, amaika aden pagidsa sa leka, na kailangan a piampia nengka menem sumumpat, maya entain ngan a beludep a nia, maya saki, maya entain ka, maya saki si Fatima a wata ni Datukan. Aden pamilya Datukan? Maya saki si Fatima. Kailangan, tig nin, sa pagetaw. Kailangan sa ya nin mana na pagetaw, na madtalu nin pipia i ngala nin, na ped entu ba nakua lun a faida, ya nin mana na guna, ya entu kaped. Na su pidtalu a kapakadakel sa kanu kandua, endu kapakadakel sa kanu kapangeni kanu Allahu Ta'ala, na ped entu ba a nakua lun a guna, mana su kinapagupisina nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu Allah, guna makauma sa lekanin i order, ya Muhammad, ya ba anan pinatawagan sa leka, na imbaba nengka kanu manga ummat nengka i nia ba a kasuguan, kasuguan u Kadnan. Maya ngin ngan entu ba ya Allah, tig u Muhammad? Ya ba nia order sa leka, tig u Allah, ya Muhammad, na imbaba nengka kanu manga ummat nengka, na imbaba nengka i edsambayang silan sa ya nin mana 50 yawman, ya nin mana na edsambayang silan sa uman waktu na 50 waqtan, ya nin mana na 50 a sambayang, 50 a manga salawat, 50 ka sambayang sa dalem a 24 hours, ulian nin entu ba na nakambaba su Rasulullah, ya nin nasagadan na su Musa alaihis salatu wassalam. Ya pidtalu nu Musa, ngin a order u Allahu Ta'ala sa leka ya Muhammad, a para kanu manga ummat nengka? Ya pidtalu nu Rasulullah, ya tig nin inorder u Allahu Ta'ala sa laki, na imbaba ku kanu manga ummat ku, na sugun ku su manga ummat sa kadsambayang sa ya nin mana 50 ka sambayang sa dalem a 24 hours. Ya pidtalu nu Musa, Muhammad, mbalingan ka kanu Karnan nengka, kadtalu ka kanu Allah, ya Muhammad, inimbagaga nu manga ummat ku inia, kagina ka su manga ummat na kapasangan silan, kagina saki, tig i Musa, na nagedam ku den kanu timpu a sekami, kanu timpu a laki kanu manga kaum ku, na mampa napasangan su ya nin mana manga Banu Israil kanu kinatindeg nilan kanu sambayang sa ka ya nin mana na 50 a sambayang. Pagupisina ka Muhammad lu kanu Allahu Ta'ala, kapangeni ka i katakhfifan, ya nin mana na kapagkagang su manga ummat ka gkapia lu su namba a sambayang. Mimbalingan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala na kinulangan nu Allah. Binali nu Allahu Ta'ala sa ya nin mana na kinulangan nu Allahu Ta'ala ka nabaluy a lima timan sa dalem a kagabian. Ulian nin na tig u Musa, Muhammad, na pila i nauman? Na tig u Rasulullah, ya tig nin kadakel na lima timan sa dalem a 24 hours. Dalem a sagay na lima timan i kadsambayangan. Na tig u Musa, mbalingan ka kanu Karnan nengka ka basi kulangan nin pun. Ya pidtalu nu Rasulullah na saki gayana. Gayana ku sa ya nin mana na pangenin ku kanu Allah i kulangan pun. Na da den ba intu kakulang nin, nia den ba lima timan ka tig u Allah. Lima timan den, tig nin, Muhammad, ugaid tig nin na uman i satiman a wakatu na pinaluy sa 10 timan, su lima timan a wakatu na mimbaluy a mana pahala nu ya nin mana na 50 salawat, ya nin mana na mana tig nin 50 a sambayang i pahala nu lima timan a sambayang. Na ikangu ku na. Ya nin mana na ped intu kanu limu kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na for ummat, para kanu manga ummat nin. Na inikalimutan nu Rasulullah, ka ped i nia ba pinangeni nin kanu Allahu Ta'ala, na kapegkagang tanu su 50 a sambayang, na pinaluy bun sa lima timan, ugaid na su pahala nu 50 a sambayang, na maitu bun ba i pahala nu lima timan a sambayang, a sambayang u manga ummat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kagina ka maitu, na ngin ba i masela a napantiali nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kanu kinami'raj? Ngin i masela a napasad nu Rasulullah kanu kinami'raj? Ya tidtu a napasad na telu timan. A ya nin mana na makhsusan atawa ka khas sa kanu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na telu timan. Nia ba i napantiali nu Rasulullah kanu kinapamanik nin lu sa kanu pulu na langit, kanu opisina nu Allahu Ta'ala, na telu timan i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Ya ikaisa a inenggay nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah, na inenggay nin i ya nin mana na u'tiya salawatil khamsi. Inenggay nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah i mabaluy su sambayang a 50, sa mabaluy sa lima timan bun a sambayang. Na ikaisa i namba a napantiali nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ikadua a napantiali nu Nabi, na wa u'tiya khawatima suratil Baqarah. Inenggay nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i ya nin mana na khawatima suratil Baqarah, i ya nin mana na sia sa kanu akhir, kakumplituan, a ya nin mana na su suratil Baqarah. Ya ikatelu a inenggay nu Allahu Ta'ala kanu Rasulullah, a napantiali nu Rasul sallallahu alaihi wasallam kanu entu ba a kinami'raj nin, na ghufira liman lam yushrik billahi min ummatihi syai'a. Ya nin mana na inampun nu Allahu Ta'ala su dusa nu manga ummat Rasulullah. Apia entain i ummat Rasulullah a ya nin mana na upama nin na di manakutu kanu Allahu Ta'ala a masela a kasakutuan, a sababan a kagubal u galebekan nin, na namba i telu timan a napantiali nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanu kinapamanik nin lu sa pulu na langit. Ya ped a nakua nu Rasulullah a pindiscuss sa kanu entu ba a opisina nu Allah, na pindiscuss i pidtalu ba nia a sambayang. Ya maitu na sambayang. Nambitiala lu su kutu sa tian i makipantag a nia sa sambayang. Na nia pagalbekan, langun u ba nia sekanu ba nia nakalimu-limu, na da kanu pedtalipeda kanu katindeg kanu sambayang. Ka sambayang, na katawan i kaimportante na sambayang. Sambayang, na su sambayang na umududdin. Ya nin maana, na palu su agama i sambayang, na upama ka kalinian nengka a makatindeg i agama nengka pipia, na edsambayang ka muna, ka namba i foundation, namba i tumiring u kapagagama na taw, na amaingka aden sambayang nin, amaingka makapas i kadsambayang, na makapas i langun a galbekan nin, amaingka mabinasa i kadsambayang nengka, magubal su langun u amal nengka, di nengka mapantiali, di nengka makua lu kanu hadapan kanu Allahu Ta'ala. Namba i paganay a ikaimportante na sambayang, na wa umududdin, ya nin maana, na namba i tumiring u agama Islam na sambayang man. Ya ikadua a ikaimportante na sambayang, na su sambayang na awwalu ma faradallahu ta'ala minal ibadati. Ya nin maana, na sambayang a nia, na nia ba i pagan-paganay a iniparadu nu Allahu Ta'ala sia sa kanu langun u manga simba sa lekanin na sambayang. Ya ikatelu a ikaimportante na sambayang, na su sambayang na awwalu ma yuhasabu bihil abdu, aw awwalu ma yuhasabu alaihil abdu yaumal qiyamah. Ya ba i pagan-paganay pagkuitan sa leka, makauma ka sa gay a mauli na su sambayang nengka. Ya ikapat a ikaimportante na sambayang, na su sambayang na nia ba i last time a nakapangusiat u Nabi, last time a nakapa-advise u Nabi, nakatindeg sa sambayang, kanu kutika a pegkuan ni Malakal Maut su ngiawa nu Nabi, na nia ba i last time a nadtalu nin, as-salah, as-salah aw ma malakat aymanukum. Sambayang kanu, tig u Nabi, su sambayang, na di nu ipedtalipeda, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ikapat a ikaimportante na sambayang, na sambayang a nia na ped i nia ba a dagangan a da kapegkalugi nin, na amaingka edsambayang su taw. Ya ikaped a ikaimportante nu sambayang, na nurun fil wajhi wa nurun fil qalbi. Ya maitu na sambayang, na taw a balasambayang, na gaumbal a pegkasigay i pamanengan nin, na endu gaumbal a sigay nengka sa di nengka mapakuburan. Ya den a nia upama na ikaped a ikaimportante na sambayang a nia, as-salatu tanha anil fahsya'i wal munkar. Su sambayang na kasapalan ka nin kanu langun a galbekan a di mapia. Basta edsambayang ka, magikhlas ka kanu Allahu Ta'ala, na kasapalan ka nin. Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Su sambayang na pedsapalan ka nin kanu langun a maledsik a galbekan, endu kaungkiran a galbekan, langun a di mapia a galbekan, langun a maledsik a galbekan, na ipedsapal a sambayang sa leka, amaingka magikhlas ka kanu kadsambayang nengka, kawag a pangangin nengka, na kasapalan ka na kadsambayang nengka. Ya nin antu ikaped, na sambayang na pamandung ka nin sa kaunut sa atulan. Su sambayang na pamandung ka nin sa, ya nin maana na kaunut sa kitaban. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Su sambayang na aden kitaban nin, na aden manga wakatu nin, ya nin maana na pamandung ka na sambayang a nia sa, ya nin maana na kaunut kanu manga kitaban, kaunut kanu manga atulan, kaunut kanu manga desisyon i ipamandu sa leka, entain a palitialan nengka, kaunut kapalitiala, na pinamandu ka na nia ba sambayang a nia, ka ya nin maana, iganat kanu kapalitiala nengka kanu Allah, kapalitiala nengka kanu Rasulullah, kapalitiala nengka kanu kaunutan, ati'ullaha wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Ya nin maana, na kapalitiala nengka kanu Allah, endu kapalitiala nengka kanu Rasulullah, endu kapalitiala nengka kanu kaunutan, ipamandu na sambayang sa leka, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sambayang a nia, na upama nin na pamandung ka nin kanu kaunut kanu kitaban, kaunut kanu manga atulan. Kagina ka maitu, manga lusud ku sa tian-tian kanu agama Islam, di tanu italipeda i katindeg a nia sa sambayang, ka nia bu ba i connection tanu kanu Allahu Ta'ala, nia bu ba i kapagkambitiala tanu kanu Allah. Ya den sia last a makapangilintabun ku sa lekanu manga ali ku, ya ku sia makapangilintabun sa lekanu, na ya nin maana, kadtalu nu Allahu Ta'ala sa dalem a Quran, man kana yuridul, ya nin maana, entain i taw a ya nin kalinian a malikan nin su Allahu Ta'ala, falya'mal amalan saliha, wala yushrik billah, wala yushrik bi ibadatihi ahada. Entain i taw a kalinian nin, ya nin maana, na ma-meet nin su Allahu Ta'ala, pirmaminti nengka ma-meet su Allah, na enggalbek ka sa galebekan a mapia, da ka manakutu kanu Allahu Ta'ala, na mambitang ka den su Allahu Ta'ala. Manga lusud ku sa tian, manga wata ku, manga ali ku a nakatalabuk saguna, itagu nu sa ginawa i ped i nia ba a galebekan a mapia, ped i nia ba a mapia a galebekan, ya nin mana kapangaten kanu pakaragian nu agama, kasabut kanu agama, kadsambayang, na ped i namba a mapia a galebekan, na endaw pan manga pia, manga ped pan a galebekan a manga mapia, na ped i namba a requirements, amaingka kakalinian nengka i mambitang ka su Allahu Ta'ala, falya'mal amalan salihan wa la yushrik billah. Da ka sumakutu kanu Allahu Ta'ala, nggalebek ka sa galebekan a mapia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takbir! Takbir!